Það verður ekki að segja annað en að Valur hafi lagt allt í sölurnar til þess að slá út króatísku meistarana í Dinamo Zagreb. Þjálfari króatana hafi sagt fyrir leik að planið hafi verið að fara í svokallega skemmtiferð til Íslands en í stað þess þurftu þeir að hafa fyrir sigri og tók hann fjóra lykil menn með sér sem höfðu nýlokið keppni á EM. Einn þeirra skoraði fyrsta markið. Luka Ivanovic gerði virkilega vel leik sér að vörð Valsmanna og setti boltan í fjær hornið fram hjá Hannesi í markinum. Leitu gestirnir 1-0 í hálfleik. Valsmenn voru atkvæða meiri í síðara hálfleik og voru þeir betri aðilinn á vellinum. Þeir settu þunga pressu á króatana sem lentu í stökustu vandræðum oft á tíðum. Valsmenn voru hreinlega óheppnir að hafa ekki tekist að skora í þessum leik. Mislav Orisic setti annað mark gestanna, gulltreyði þeim, þar sigurinn lokatölur 2-0 og samanlagt 5-2 í þessu einu.